Lamun sambel acan ape base? Generasi. Oh, iya, dapat sambel tunjen. Generasi lah, mendingan sekarang bukan sambel tunjen. Ndeq, aku sambel colek. Kepeng juga. Kepeng. Kepeng. Kepeng, bahasa aku. Genceng, genceng. Genceng, aku ni. Genceng. Weh, bahasa kaku, bahasa kaku. Bahasa kaku. Kepeng. Rejeng. Rejeng. Rejeng, rejeng. Rejeng. Mau tahu apa? Apa? Tahu. Gelengokon. Gelengokon. Noh? Tahu dah si Gano dia mau kena ngerti. Udah, udah, udah. Kena bodoh, kena salah. Cupak. Nampak. Cupak, udah, kau, Pak. Awas cupak, udah. Eh, putihku. Sampai atas undang bekiring, no. Anu, angkat iya, no. Cari tuh, bisa, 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 dalam tuh. Nanti, nanti, nanti. Kamu pegang, pegang. Sana apa yang kau ini, dah? Siapa mau? Dia ndeq wah mau. Bang, ini, Bang, Bang. Kan dah. Kau. Buka taman. Kenapa? Kayak promosi nih. Lupa nih, anu, kata sandi. Sampai, jangan sampai. Lupa. Kata sandi. Duluan. Iklan, iklan. Ini seke. Ini poteng. Ini poteng, kan jadi rujak. Ayolah, kerja aja, aja. Oh, iya, ulang tahun apa ya? Ulang tahun nih. Ulang tahun, oh ya. Hah? Ulang tahun, oh ya. Kira ada ulang tahun. Wih, wih, enggak. Happy birthday, happy birthday. Dua, dua. Ulang tahun, oh ya, tempat. Dua, dua jelo, wih, kue, jobong. Dua kali. Happy birthday to aku. Happy goodbye. Ini namanya putih sebe. Putih sabe. Sabe. Ini kan, ini terasa sabe. Nih, kayak, nih, kayak. Hitung ya. Ayo. Tajah nih dengan nih. Apa, Kak? Hitung mundur. Apa? Lima. Hitung mundur, gerak. Mundur, nih, misal lima, terus mundur. Lima, empat, telu, dua, seke. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Lima, empat. Ulang terus. Dua. Enak ya, dia tuh bilang gombal. Apa ini gombal bisa nih, anu? Wah, kagak. Malah kenal lu. Aku tak bisa ini. Apa ini gombal misal? Para uning kami, apa bahasa Indonesia, I love you. Aku tidak cinta sama kamu. Tidak cinta. Wah, sengit kamu kebukaan. Apa, Wang? Bebek. Bebek. Berkat, weh. Mana? Puasa. Sangat puasa nih. Wah. Apa bebek? Apa bebek? Apa bebek? Bebek. Bebek. Dengan bebek. Bebek. Bahasa malu kami salah. Bebek. Bebek. Salah, sudah kena band, sudah kena band. Ko, ko. Ning jajan. Jajan apa-apa. Yang penting jajan. Bermain dan dia, klip dia. Hah? Bermain. Halo. Bella. Mangken Samsu Marawino. Randy. Randy. Apa dia? Kita jani Arni ni menang. Hei, joget. Joget sebelah. Dia dulu dah berkenal ni, jangan. Tu kita ni. Oh, dia. Jana, araq variasi ale-ale ni HP. Makir mai. Hai tamaq nah. Ini tak ada di. Gamelan. Oh. Anu ni, anu ni, Gabriel. SBTK. Telu. Telu, telu kandang. Nih, nih, hitung nih. Lima. Empat. Satu. Dua. Bener, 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 enggak? Senyum mana berapa menit doang, ada lele. Lu araq ke. Main, duit lah. Main, duit dulu. Sabar. Jual gabah meh. Mitra. Di mana-mana. Aneh tu saya. Woi, gaji weh, gaji. Apa aran? Apa aran? Gaji. Milu. Desta. Sambil leq pinaq milu piaq grup kangkong. Komen leq bawah. SBTK. Lamun daraq, apa DP. 70. 70. Saq mele atau ndeq, lamun saq mele jaq. Mula jaq lamun personil jaq 50. Lamun ndeq komen, chat ke WA atau ndeq Facebook. Oke? Tekumpul, ale. Aku bukan ulang. Tekumpul. Ulang malam pertama nih. Ada mau mana nih? Heeh. Oh, sudah bekerja. Mana pedas wong katak. Bro, baju-baju. Mang, nih, pegang nih. Hari. Halo. Halo, assalamualaikum, geng. Nih, pengumuman, pengumuman. Apa pengumuman? Pengumuman tipaq selapuq batur-batur saq demen leq Temu Karya 05. Terus? Ngopi dulu. Sapa sembarang mele milu, leq piaq grup kangkong ni. Aran SBTK. Ya, ya bosok. Kangkong ni. Nah, SBTK, sembarang mele milu harus DP dulu. 70.000, guys. 70. Lamun DP no jaq apa anu no? Cash aran dia, Dik. Cash aran dia, oh, 70. Oh, cash, cash lah, men. Cash 70.000, gengs. Ada saq tetep kumpul ya, penuh pirang jelo Jumat, main, main. Langsung komen, lamun ndeq komen, chat ke WA atau ndeq chat ke Facebook. Saya respon. Ditunggu, guys. Oke, guys. SBTK doang unin apa kepanjangan lagu ini tahu. SBTK itu kepanjangannya dari Sahabat Temu Karya Bersatu. Yeay! Jangan lupa, guys, datang. Sabar, buana kena tengah. Jangan lupa transfer uangnya. Aku ini Samsurin. Kita ngevlog bareng, guys. Kita foto-foto bareng, guys. Kita ngopi bareng. Lalu bungkus lewat. Dua bungkus balik. Aku nggak dua nih. Hei, balik bungkus sama balik. Bungkus. Udah sampai nih kakak botol ngondek-ngondek. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, geng. Like, komen. Lo kegamaan atau ndeq? Dua. Apa? Anu keutamaan. Jelap, jelap boleh subscribe. Foto aku mandi. Ya Allah, dulu, dulu, sayang. Ganteng lalu lah si Rapeti. Iya, dengan Tan Thomas. Thomas Karya dengan dia. Nah, nah. Mirip kalah gaya ni. Wah, wah. Ah, enggak ada. Asyik. Bau solah tu. Ini dah lengeh. Mbok. Tadi ni kau. Mbok. Hah? Ni, solah macam ni. Ni dah kau kono kan apa? Beda jambatan. Masih nggak balik ini mau putus. Mori. Iya, nih, jangan apa mau tangki, nih, mari. Main lo, Bel, jangan. Ah, telang kunci. Anu, anu, jam ni sih. Oh, iya, singa putar. Enggak, anu, anu, sengkang. Halo. Dia sengkang. Masa? Wah, oleh. Anu, apa? Mai semendak. Oh, mai, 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 mai. Baca, baca, Om. Eh, oneq guru ni. Motor mbe? Hah? Eh, pecah tetambur. Oh, kalau bungkus kamu. Oh, iya, masih asing kamu. Lagi banyak duit. Eh, telang lah 5.000. Kembang langsung gede lah. Lalu bungkus tu. Mai. Rapet kok, kok dewa rapet. Ya, jadi ipar nu togaq-togaq. Unggat dah ni, ni. Ni unggat. Unggat, kena. Kena, kena. Eh, ni unggat dah. Eh, ni unggat. Jangan lupa subscribe, geng. Adik sehat. Subscribe. Boleh pertigaan, udah menang apa? Subscribe. Hey, subscribe. Subscribe, guys. Subscribe. Woi, bare, bare. Sedih. Biasa dah, lebih, lebih. Bayar aku dong, Kakak. Bon, ke demen, eh? Tapi jali lepeng kepeng nih. Halo. Wah.